ассалому алайкум дӯстони азиз мухлисони ҳамешагии сомонаи мо. Ман имрӯз якшанбе ҳастай 8 феврал қарор дорем дар якшанбе бозори ноҳияи Ёвон. навори мо худо хоҳад рӯзи душанбе дар канал мешад. ягон рӯз баъд иш мекунем, анам бо қачои майда ғанодинчора навор кунем барои шумо. Дастгирам фаромӯш намекунем, як дона лайка мезанем, ана тамошо кунем. Ана дусар чанд пулиш да ино ҷуран? Бо қачай? ғаноҷин 5 ишам ғаноҷин 8,000 8,000. Мана дута ғаноҷинай. Ини ду дигаш бо қача. Ана инорам тамошо кунем. Ино бо қача, ҳа? ҳастшам бо қачай оҷи? Чанд сам? Ино чи? 8,000. Ана ина 10,000 гуфтесай. нархо камтара голи баландтар шудестай. бархо баландтар шудестай рӯз. мо камтар барои ҳавои камтарак нархо ҷумидестай. Е чанд пулиш дай тоға ино? Чанд? Аки даврон чанд? 11,000. 11 муомила дорад. Ино шияка? Юра назори мегум. Бо қача ҳардишам, ҳа? Мана ҳардишам бо қача будай 9,000 муомила дорад. Бозор 15,000 кас. як ҷояги, ҳа? Андар як бозор 15,000 пирсири ҳард як дорад. саломат бошед. Ана инҷам савдош ба фикрам рафтестай. Чанд шидестай? Қача? 9,000. Чӣ шидестай бозор? Чанд кадестай? 8 гуфтестай бозор пурсидем ана ё қачара. ҳоҷи ино ғуноҷидай бо қача? Bu kaça? Чанд нархошон? 67. 67 63 ҳа? 6700 сум, 6300 сум. ҳоҷиҷон ино ғуноҷидай бо қача? Ана бо қабудай вайш ғуноҷин чанд сум? 5,000 бо қача 6,000. Е бо қачай ҳоҷи? Чанд? 9,000 муомила дора бо қача буде. Ки ғуноҷинай ҳа? Чанд сум ғуноҷин? 9,000. Ваёш чи? ғуноҷинай ваёрам ҳа? 6,000 ғуноҷин. Тамом. Тамом. Гусолота бубини ҳа? Мана тамошо кунем. ҳо дехон тв. Ана нама ғуноҷин будай. Мана ғуноҷинча. Чанд сум ака? 6,000 ғуноҷинча мана тамошо кунем. саломат бошед. ана инҷарам инч бо қача будай. Е бо қача чанд пул ака? Bu kaça? Ha nege bu muamele dola. 7,000 муомилаи худ дорад. Ана иншам бо қача. Чанд пул ака бо қача? Aka. 83 мана бозор. Aka bir ömür. Гуфтам биё ё? Ne mal khos yok kun. ай нурам тамошо кунед. Ака ино бо қача бошад ғуноҷи? ҳамаш ғуноҷи ё? Чанд пули нархошон? 6,000 мана тамошо кунед. 4 сар ғуноҷинча будай. 6,000. ҳо 6,000 муомила дорад. ҳозир набиём ака мана тамошо кунед. 4 сар 6,000 гуфтеста. Мана ин ғуноҷинча будай. Инчам чанд сум ҳоҷи? 6,000. Ино ҳар сешам ғуноҷин будай. 7,000 мана як ду сар 7,000. Тамом зинда бошед. Мана чанд кадесия? Ира. Мана 5 ака пурсидеста. саломат бошед. мана тамошо кунед. тағо чанд пул тағо? ана ғуноҷино тамошо кунед. 12,000 13,000 ино ғуноҷинои қусир барои куштан. қусира ё? мана қусиранд ино ҳардушан. мана иношам ғуноҷинча буде. чанд сум шуда ҳоҷин? ғуноҷин ҳа? чанд сум? 6,000. Ай шумо чи ака ғуноҷин ча?
چند سم؟ 6000 وایان زنده باشی. من این بقچه بدای. من این بقچه چند پولکه؟ 11 زنده باشی. من یا هر شم خنوجی نه یا هر شم. من 6000 خنوجی چه بدای جدا. سلامت باشی. اینی یو بقچه و فکر ما بقچه اوجی. هر دشم که هر شم. هر دینو بقچه. چند پولی؟ 8000 7000 آنها خنوجی چه چی؟ 8 معامله دارم. سلامت باشید. سلامت باشید. آنها خنوجی چه شما چند اکا؟ 7000 سلامت باشید. اینجا بقچه‌های کلانتر است. این کلانترهای جمع هستند. فقط چند پولی شید اینو؟ چند؟ نرخشون 11 خب من اینه 11000 بود هسته من دیگریش 9000 معامله دارم. سلامت باشین. من اینجا بخشه دیگه چند پولکه؟ باجی چند سم گفتی بخشه را؟ زنده باشی. دیخون تیوی اکا ها 13000 معامله داره. ای شما چی اکا؟ ایمو 12 معامله داره. 12 معامله 12 بکور ها معاملهش هست. سلامت باشین. من هم سعاده و شافی کن رفته استای چند کد است یک اینا بل نشیده استای چی ها خودو چند گفتی؟ 12 من خودش گفته ولی همین خیلی ایستادم ایگو تماشا کن اینجا بخور کلون 52 کیلو برکش سایبوش گوته سه من 50 سوم بازار پرسیده استای اینا چند گفتی آجی؟ 16000 معامله دارم من اینشان چند کیلو وزنش آجی اینا؟ ولی کیلو شدگی نیستم گفته 52 خودش من بازار 50 پرسیده استای